¿No se te hace chido ese abanico que está justo ahí? ¿Qué rayos estás planeando? ¿O nada? Al menos nada que tú entiendas. Para esto debo de encogerme. Bien, ahora llévame hacia allá arriba. Ahora que estoy aquí, mejor me pongo mi forma original. O así. Ahora que estoy aquí, me voy a subir a ese ventilador. Esta es una muy mala idea. ¿Seguro que lo quieres hacer? Mejor ayúdame. Hasta la próxima.